Bule befetsha kunjani mamela before siye storyini ndifuna uxelela into if uyayithanda imali njengam mamela registerisha with EasyBet sebenzisa le link xa ufika kule ndawo ithi promo code uthi skelem50 sebenzisa code yam skelem50 uzofumana sign up bonus 50 rand la 50 rand ungahlala nephini game phaka EasyBet wenza imali khona izawezi spinayo most azibona mos ungaspina zawe 25 times for free. So ungalibali ke to register sebenzisa le link xa ufika phala ndawo ithi promo code uthi skelem50 basambele ke sin story mamela xa uwinile ungalibali sibhubhuza soyithula mali story time. Damn yabona sis simpigama igama lakhe usino wasegqibeka ebhayo na 25 uyahlasana ke nalomjita basimpigama naye basithi ku-boyfriend usino yayithanda indoda akahlali nakude apha kulo boyfriend kodwa asosumbone goduka. One day usino no-boyfriend bayaxabana and uboyfriend udikiwe leyo ngokuthi usino makagoduke wathi akasokwazi ugoduka ngoba yena umithi uboyfriend wothuka ufeso ndaba usino wathi umitha amawele yaba imincile ku-boyfriend wayeka nokokuxabana ngoba umjita ngekudala emfuna umntana yabona ngoku ngamawele hayi bonus. Usino ke intombazana ke pichabi unomzimba akhulula ke ubona isusu nobukhulelo kanyaxoka unala mzimba kodwa wathi ku-boyfriend udyu phango May June 2025 zahamba inyanga ke boyfriend hayidanyasi excited ngoba izoba ngitata seyiqalisa ke no-save nothenga impahla for abantwana. April 2025 usino wabona bayinsuku ngoku zasondela ngenye imini usino wavuka wahamba esibhedlela wadibana nonesi pha waxelela unesi ukuba umithi ucela kenza utest pha kuye zenziwa ke test kuye usino kafunyaniswa unegative. Le ntombazana ingapheli pha esibhedlela ngoba yena wayibhiliva le dululu yakhe ukuba yena umithi ayikhona ke nengubo emane iphatha ifaka inzimntana uyifaka pha esuswini ibe ngathi ukhulelwe. Ogqirha nonesi bayibhaqa mani balindele le ntombazana hayi mani asithi dade bawo apha entloko bambiza bambhukishela i-psychologist uba adibane nayo kodwa usino zangayi apha. NgoMeyi 2025 nangoku usino usaquqa pha eDoranginza ngakumbi ke lacala le-maternity. iDoranginza ke isekazi so kwakulula for usino ukuba ahamba mani uyojinga phana. One day usino wadibana nenye intombazana phaa esibhedlela wasipha igama layo nguSiphoki. uSiphokazi wayesandobeleka umntana oyintombazana kodwa waye-premature so wayesehleli ke-incubator. Yena uSiphokazi wayenayo i-access umane engena phaka i-maternity room amncancisa umntana wakhe aphinde aphume. Usino wafumana itshansi ukuba ancokole noSiphokazi ambalisele embeleni yakhe uba yojomi ndazi ndisengxakini hanana nditheke i-boyfriend yam ndimithi watshakalata akacima ngoku i-boyfriend yam iyazi uba ndizobeleka. Wakhala usino xa uSiphokazi ngaba sisiba soft nenkliziyo ethambileyo wammamela usino wakhala kunye naye wamvela wathi uSiphokazi uzomnceda usino ngeli qhinga aza nalo. Nge-20 kaMeyi 2025 ixesha ngoku ngo-7 phaa late usino wangena phaa esibhedlela kwelaa cala le-maternity ehamba noSiphokazi yabona ngoku babephethe i-sport bag. Yathi security zambavimba wathi uSiphokazi hayi mna bhuti ndinomntana phakathi ndizoncancisa. Uthe isecurity sajonga uSiphokazi wabe usino naye ebhizi ngaba bhuti ndiyalunga ngelo xesha ufake ingubo apha esuswini. Isecurity yaba distracted yamyeka uSiphokazi uba makangene yahamba uyohoya usino. uSiphokazi uthe xa efika pha phakathi upha abantwana ababini ke-incubate omnye wayena-4 days omnye ena-5 days babakhupha yayingamakhwenge bobabini wabafaka kulaa sport bag waphuma ngebag. Nayo usino after yonke laa nto waye wathi hayi urayithi security waphuma wayibetha. Waye Motherwell kusino kunye nabantwana phaa ku-boyfriend. An hour later phaa ngo-8 kwafika abazali bokonyana babantwana bathe xa befika keza incubate abantwana abekho. Yaba zizijwili zezikhalo into babeyilila khange kube kudala yaripotwa le nto kwimedia yafumana i-national attention atsha amadama namanzi. 2 premature babies were stolen from the maternity ward. Kidnapping 2 premature babies from Doranginza Hospital. For 2 newborn babies who were abducted from the maternity ward at Dora Ngenza Hospital last night. We were given the opportunity to actually come inside the ward where the premature babies are, where the... Yabona ngoku i-TV ne-radio ne-social media kuthethwa ngale nto. Nge-21 kaMeyi 2025 amapolisa afuna i-CCTV kajonga ikhamera babona usino ngoba yenza le mishimishi. Uboyfriend wayiva le nto naye kamakhasi onxibelelwano nommelwane baphaa eMotherwell babesiva isikhalo sabantwana ubusuku bonke bakroka ba hayi ngabantwana abatheni abakhala ubusuku bonke ibe ukhawunana abafunayo bafonela amapolisa. Akhawuleza afika amapolisa babanjwa sino. Abantwana bafunyanwa besafe kodwa omnye wabo
wayophuka ingalo. Nge-30 kaMeyi 2025 uSino noSiphokazi bavele ecourt for ibail. Istate sayirhoxisa icase against uSiphokazi. Ndiyabona ke mhlawumbi noba yile nto wayenomntana omncinci kodwa umuntu owatshajwayo yaba nguSino yedwa. Nge-17 kaJuni 2025 wavela kwakhona uSino enkantolo. Yho, wayifumana ibail ye-500. Very good afternoon. We are broadcasting from the New Brighton Magistrate Court, where Judge Nobumba has given Sinovuyo Khabula, who is facing 2 charges of kidnapping, granted her bail of 500 rand. Enye bail conditions zakhe ke kuthi uSino akafunwa apha endodeni. Eli tyala lisaqhuba. Sophinda ni-update uba iphela isithini i-judgment.